takwa, e sa takwa la kontign fer sa dimoun la viv dan lobeisans Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fer nou kontign viv, fer nou kontign res dan bann plas. E res dan bann plas kot Allah Subhanahu wa Ta'ala kontan ki nou laba. E ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lord ki nou trouv nou laba. E res lor bann plas ek bann aksion ki Allah Subhanahu wa Ta'ala pa pou kontan trouv nou laba. E ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou lord pou res lor sa bann aksion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan enn hadith, raporte par Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man ra'a munkaran," selwi ki trouv enn lemal, "falyughayyirhu bil yad," ki li sanz sa lemal la an premie avek so lame. "Fa in lam yastati'," si li pa kapav, "fa bi lisani," par so lalang, si li pa kapav, ki li voice out konsernan sa problem la. "Fa in lam yastati' fa bi qalbi." Si li pa kapav, alor ki li anpes sa lemal la avek so leker. "Wa dhalika ad'aful iman." E sa dernie etap la, aret li avek leker, sa pe montre pli ti degre de iman, iman feb. Sa hadith la ki fer nou amenn sa hadith la aster la, parski san dout ena boukou evennman ki pe pase dan nou ti lil Moris, ki nou pe bizin konpran sa hadith la bien, e ki nou pe bizin konpran kouma nou bizin azir kan ena enn lemal. E eski seki finn fer li ti bon oubien li pa ti bon? Eski nou, antan ki mizilman, eski nou gagn drwa fer sa zizman la oubien nou pa gagn drwa fer? Me tousala, nou sey bros enn tablo enn tigit de seki finn arive pou nou kapav konpran. Sa hadith la, li rekomande pou anpes ninport ki lemal ki enn dimoun trouve. Ibn Qayyim rahimahullah, li dir, taghyir munkar, pou anpes enn lemal, sa se wajib. E pa zis tousel, tou bann oulama dakor, baze lor sa ayat Koran, lor sa hadith la e lor bann ayat Koran, ki li wajib lor sak mizilman ki finn kalima la ilaha illallah, parey kouma li wajib pou fer sink fwa namaz. Parey kouma li wajib pou gard roza dan lemwa de Ramadan. Li obligatwar lor sak mizilman pou anpes lemal. Akoz sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer li fasil. Finn donn trwa etap. Dan anpes lemal, ena trwa kategori dimoun. Dan anpes lemal, ena trwa kategori mizilman. Dan anpes lemal, ena trwa kategori dimoun ki ena iman. Dan anpes lemal, ena trwa kategori dimoun. Premie, se enn kategori dimoun ki pou anpes li avek lemal, pou anpes li avek so lame. Apre avwar ki linn trouve ki sa enn vre lemal, baze dapre hadith e Koran, sa pena okenn dout ki sa lemal sa. Parey sa ki ti pou arive dan Caudan, pena okenn dout, travay, aksion de bann pep Lout ki finn detrir Sodom e Gomor, Allah finn detrir li, finn donn li enn pinision bien dir, e finn montre dan listwar de Lislam, finn montre ki sa bann aksion la, san dout li enn lemal, e enn mizilman pa kapav aksepte les bann lemal propaze dan sa nivo la. Me pa zis sa tousel ki ena kom lemal. Ena boukou ankor lemal. Me sa enn lemal la ki fer bann mizilman gagn tigit pli revolte avek sa. Parski sa enn lemal ki finn mansione ki li amenn malediksion Allah lor ninport kisannla. Sa enn lemal ki pe montre li enn risk pou limanite an antie. Enn lemal ki pe montre ki li enn risk pou bann mizilman e pou bann non-mizilman, pou ninport kisannla ki viv dan sa ti Moris la. Si malediksion Allah desann kouma ti arive avan, e pou ena bann dimoun ki pou soufer. E bann mizilman finn santi, akoz sa ki Allah finn apel nou khairul ummat. Allah finn apel nou bann ki meyer. Bann mizilman finn santi ki akoz ki nou meyer, nou bizin fer aksion ki meyer pou protez sa pei la, pou protez sa kominote la, pou protez tou bann ras imin ki reziste dan sa pei la. Nou trouve ki nou bizin anpes sa lemal la dan enn fason. Mizilman an zeneral, nou trouv sa. Alor, sannla, akoz li pe invit malediksion Allah, Alor, finn ena bann lot reaksion. Me li bon nou kone osi, pou bann dimoun ki pena informasion ki finn arive reelman, bann dimoun ki pa finn swiv laktialite la enn tigit, kone ki sa kiksoz la finn pli anflame, finn plis ena inn tous leker bann mizilman ki mem ti pou zis atann lakaz, ti pou fer dwa, parski leker ti, iman la ti enn tigit feb. Me kan finn tous lemo Allah, kan finn met bann parol grosie konsernan Kreater de sa lemond la, kan finn met bann mo grosie konsernan nou Rab, sa pa finn les bann mizilman res trankil. Se sa, an realite, ki finn fer sa evennman ki zot pe trouve lor zournal, zot pe trouve lor lagazet, zot pe trouve bann dimoun pe koze. Eski sa travay la, eski fason ki bann mizilman inn azir ti bon oubien pa ti bon? Sa mizilman finn azir, nou redir, nou pa'nn pran premie la. Premie la, se aret li avek lame. Pa finn fer sa. Nou pa finn servi lame pou aret li. Nou finn servi deziem la, se nou lavwa. Nou finn servi deziem la, se ki nou voice out kont sa aksion la. Ki aksion? Nou voice out konsernan aksion ki pa mem malediksion lor Allah, me plis nou voice out konsernan ninport kisannla pa permet pou maltret enn Bondie, ninport ki kominote. Mem nou din al-Islam. Nou din al-Islam pa finn permet nou kom mizilman pou maltret bann lezot bondie ki zot pe adore. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir pa maltret bann bondie ki bann la pe adore, parski par jahalat, par mank de konesans, zot pou maltret nou. Zot pou maltret Allah. Alor, li pa permet dan Lislam pou ki enn mizilman li koz mal, li maltret mal ouvertman pou bann lezot bondie ki bann dimoun pe adore. Kouma twa, to permet twa met sa lor Facebook? E apre, finn fer deklarasion, enn group bann mizilman, alhamdulillah, finn al fer deklarasion kont sa. Pankor gagn dimoun la depi ler. Me selman aksion ki rezilta de sa reaksion konsernan sa evennman la, konbien mizilman pe fini arete, pe pran lanket. Li bon zot kone osi ki pena okenn personn pa finn donn lord, pena okenn lider ki finn donn lord pou desann sa zour la. Ena ki finn desann par zot mem pou al gete, parski inn trouve lor Facebook, li open, sa tou dimoun inn trouve. Mizilman, non mizilman inn trouve. Alor, kan nou trouv sa, finn ena bann dimoun ki finn desann e finn resi anpes de lemal. Finn resi anpes si bann la ti pou sorti, parski zot finn menas ki zot pou sorti avek bann pankart koumsa, e zot pa finn sorti, e zot pa finn sorti avek pankart. Evennman ki swit apre, se ki nou pa kone si nou kapav dir mizilman, me enn zournalis, de zournal spesifik, ki pe kontign maltret kominote mizilman dan sa pei la. Pe kontign maltret kominote mizilman dan sa pei la. Pa apel nou teroris ditou. Akoz nou defann sa pei la, akoz nou dir, "Ekoute, nou anpes malediksion desann," zordi nou vinn teroris. Nou tou la. Pena, pa tire, pa sa group la, pa group la, pa enn dimoun, li ti dezord, dir, pa kelke soz, li pe koz, nou tou ansam inn gagn tir teroris. E sa pa zis dan Moris la, ser frer. Mizilman ki ena kalima la ilaha illallah, kouma dir, kouma li ne. Kouma li ne, mem li ne lopital ditou, li ne Cardos, ninport kot sa, kouma li sorti dan vant so mama, kouma donn azan dan so zorey, fini vinn teroris. Alor, zournal, sa zournal la pe fer enn ta tam-tam initil konsernan sa evennman la. Me Allah ki gran, Allah ki defann bann dimoun ki sinser. Allah avoy bann dimoun ki sinser, malgre pa dan nou kominote, ki zot, si zot kont sa aksion ki arive la, e zot pe aprouv aksion ki bann mizilman finn fer sa zour la. Alor, zot finn gagn, finn ena bann saz de legliz ki finn voice out kont sa, finn ena bann lezot kominote ki zot bann alatet, zot finn voice out, zot finn dir, ki nou pa dakor ek sa bann zafer LGTB, LBGT. Sa, koumadir, zis met enn mo, koumadir, pa aksepte li sa. Akoz nou dir nou pa dakor ek omosekswalite, nou pa dakor ek lesbianship, nou pa dakor ek prostitisyon, nou pa dakor ek ladrog, nou pa dakor ek okenn lemal ki ena. Nou, nou pe dir sa parski nou relizion dir nou pa dakor avek sa. Bann la isi inn dir ki dan zot relizion, inn montre ki zot pa dakor avek sa. Savedir nou dan enn pei teokrasi, nou dan enn pei ki larelizion ena so valer dan sa pei la, e tou relizion dan sa pei la pa dakor ek sa kiksoz la. E plis ankor, dan lalwa Moris, dimoun pe kondane akoz sodomi. Dan lalwa Moris, dimoun ankor pe atann kondanasion akoz sodomi. Kouma kapav permet sa bann dimoun la pou vinn rod zot drwa? Plis ankor, kont lalwa Moris definitivman, pou fer bann move, pou met bann move mo konsernan enn ninport ki relizion li ete. E sirtou, pe agres Allah subhanahu wa ta'ala. Pe dir bann kiksoz konsernan Allah. Allah tousel sifi. Li tousel ti kapav pran zot kont kouma nanye ditou. Allah ena kapasite lor tou kiksoz, me selman nou reponn lapel. Bann dimoun ki desann, nou redir mizilman, li divize an trwa kategori. Alor sa premie dimoun, premie kategori la, nou pa'nn servi li. Nou servi deziem la. Lerla nou ena trwaziem kategori, kot ena bann mizilman ki res dan lakaz, bann ser, ena bann frer ki res dan lakaz, ki res dan masjid, ki fer dwa. Nou, nou pa la pou vinn dir ki sa bann frer la pa ti bizin fer sa. Nou, nou dir ki sa bann frer la inn fer seki Lislam inn dir fer. Lislam inn dir trwa kategori: par lame, deziem par lavwa, par labous, seki inn kapav, inn al dir, inn al voice out, seki pa trouv li kapav, inn asize, omwin li fer dwa. Me si nou trouv nou dan katriem kategori ki pena dan sa hadis, la nou ena problem. Si nou trouv nou dan katriem kategori, ki nou pa trouv nou dan nanye dan sa trwa kategori la, savedir ninport ki lemal ki pase pou nou, nou lizie, nou pa trouve. Nou pa kapav servi nou lame pou aret li. Nou pa kapav servi nou labous pou nou voice out kont li. Pli ankor, nou pa kapav servi sa leker la pou nou fer dwa kont. Nou pa kapav resanti dan sa leker la ki sa se enn lemal. Nou pa kapav resanti sa e nou pa kapav demann dwa pou Allah aret sa lemal la, la nou ena enn problem. Ki finn ariv sa leker la, ser frer? Ki finn ariv sa leker la? Sa leker, ki sa leker la mem ki moter de tou nou bann aksion. Sa leker la mem ki moter de tou nou bann aksion. Sa leker la, limem ki fer nou bouze. Se sa leker la so iman, akoz sa ki Rasoul sallam finn dir dan sa hadis la, "وذلك أضعف الإيمان." Alor sa deziem ki pou voice out la, vedir so iman enn tigit pli for. Sa lot ki kapav, lotorite, savedir si ena lotorite islamik, li ti pou aplik lalwa islamik. Ena lotorite ki bizin fer so travay pou lotorite avek lame, oubien enn dimoun ki ena lotorite konsernan so lafami, enn papa konsernan so zanfan, enn mama konsernan so bann tifi, so bann zanfan, et cetera. Bann dimoun ki ena lotorite, li gagn drwa anpes enn lemal avek so lame. Kan anpes lemal avek lame, pena okenn plas ki dir bate tousel la. Nou kapav anpes avek lame, si nou trouv nou garson pe fer erer avek portab, nou ras portab la, se enn fason ki nou fer avek lame. Nou trouv enn lot pe lev lame pou bat enn lot, nou trap so lame. Kouma Rasoul sallam montre, anpes li, anpes li bate, nou anpes li fer lemal, sa, servi lame. Kot bizin bate, bizin bate, me pa dir kan dir servi lame, vedir pe dir servi bate la, pa'nn dir sa. Kan ti pou servi lemo arab, bate. Pa'nn dir sa. Ena boukou fason ki nou kapav servi nou lame, san ki nou ariv sa nivo la. Sa se Lislam. Me ki'nn ariv sa leker la? Ki'nn ariv sa leker de enn group bann dimoun ki zot pa'nn fer nanye, nou pa dir sa evennman la tousel. Sa enn evennman ki montre enn tigit, ki montre enn tigit noumem ki nou ete. Enn tigit noumem, nou sakenn nou kone enn tigit ki nou sorti, parski enn evennman ki fer, inn pibliye, tou dimoun inn kone. Me komie lemal ki pase koumsa toulezour, ki obligatwar lor nou pou nou arete? Si nou pa trouv nou dan trwaziem kategori la, dan trwaziem kategori la, nou trouv nou dan katriem kategori, nou pa'nn dir nanye, nou pa sorti nanye. Si nou trouv nou dan sinkiem kategori, pli pir. Sa ki nou pe trouve aktielman, sa ki pa'nn dir nanye la, omwin li res trankil. Li pa'nn sorti lemal korek. Me seki pe trouv dan sinkiem kategori, ki li aster li pe kritik tou dimoun ki'nn ale. Li pe dir mizilman fer vilin. Mizilman pe dir mizilman fer vilin. Li pe dir, et cetera, et cetera. Li pe koumans voice out kont enn aksion ki Rasoul sallam finn fer. Sannla, li boukou pli pir. Ala, ser frer, ser, evennman ki nou pe viv, e leta bann mizilman, me ki nou ti bizin fer? Ki nou ti bizin fer? E ki nou pe bizin fer aster la dan lemwa de Ramadan? Ki nou reaksion? Alhamdulillah, reaksion ki inn fer, inn fini fer. Allah pou rekonpans seki finn fer avek lintansion sinser pou seki li finn fer. E Allah pou protez nou e protez bann mizilman ki finn fer kiksoz sinserman sa zour la. E Allah pou protez nou e kontign protez nou. E nou demann Allah dwa kont sa bann zournalis la ki pe kontign blasfem mizilman e Lislam initilman. E okenn lezot zournal ki swadizan inpe pli bon, zot pa pe trouv sa realite la pou kapav refite. Alor mizilman, se noumem ki bizin refite. Mizilman, se noumem ki bizin ekrir bann ki konn ekrir. Se noumem ki bizin reponn seki pe servi laplim par laplim. Sa se Lislam. Li pe servi plim pou blasfem nou, nou servi plim pou montre realite de Lislam. Finn ena bann reaksion ki bien, bien negatif, ki nou dir dan sa sinkiem kategori dimoun dan mizilman. Ena mem bann mizilman finn dir aster mo nepli mizilman, parski zot pa pe rekonet drwa lezot dimoun. Ki nivo to'nn arive twa? Bannla zot deza zot nivo pa bon, twa ki nivo to'nn arive? To nepli, to aksepte pou renons Lislam. Akoz seki to trouve dan lagazet la, ki seki to'nn tande. Alor, ser frer e ser, li inportan pou nou pa ziz nou bann frer. Li inportan pou nou konn informasion kouma li ete. E pou nou propaz informasion la kouma li ete. Non pli nou blasfem. Trwaziem kiksoz ki tre inportan pou mizilman dan lemond antie deza kone, e kone ankor, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer kone, ki zis mizilman ki frer enn a lot. E zis mizilman ki khairul ummat. Zis mizilman ki pou fer dibien pou tou kominote ki existe. Zis mizilman ki pou travay pou amenn dibien. Zis mizilman sa. Se nou devwar sa. E nou pou fer li, inshallah. Se nou devwar sa. Nou pou obeir Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou pou fer dibien. Kan bannla pou fer lemal kont nou, nou fer dibien nou. Se nou, nou travay sa. Kan bannla pe avoy mal, pe rod fer kiksoz pou malediksion vinn nou pei, se nou, nou travay pou fer dwa. At least laba, ti ena bann dimoun ti ale, ti pe fer dwa, "Oh Allah, pa les malediksion tom lor nou." Se enn gran kiksoz sa. Lapriyer. Ki lemal ki ena dan lapriyer? Me eski apre Ramadan, ser frer, nou pou retourn sa mizilman ki nou ti ete avan Ramadan la? Oubien sa evennman ki'nn arive la, bizin kapav fer nou sanze. Bizin kapav fer nou konpran ki lavi lor later pou vinn pli difisil. Ki lavi lor later pou vinn pli difisil. Ki lavi dan Moris pou vinn pli difisil. Dan tou domenn. Me lavi enn mizilman pou vinn pli difisil ankor. Inn ariv ler pou nou konpran. Pou nou konpran sa, pou nou fer nou bann zanfan konpran. Pa kan zot ne, zot dir koumsa lavi easy, fasil. Kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy nou, finn donn nou lavi e lamor pou enn sel rezon, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Pa ti pou ena lavi ek lamor, exsepte pou zize, ki pou fer tes avek nou, e pou gete kisannla ki fer pli meyer aksion. Nou, si nou aksepte ki Allah pou teste nou, antan ki dimoun ki ena iman, alor nou kone, nou aksepte ki Allah pou teste nou, alor nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pou teste nou, me selman ki nou bizin fer, ahsanu amala. Nou bizin fer meyer aksion. Eski nou pe viv enn lepok ki mizilman bizin divize? Nou fini gagn nou repons. Parski nou tou kan inir, finn ena bann kiksoz ki finn arive. E mizilman, nou bizin inir. Aret divize lor bann sinp, sinp ti masla. Aret divize lor met bone, pa met bone. Aret divize lor kalson lao sevi, pa lao sevi. Tousala bann zafer segonder aktielman. Aret divize lor bann aksion ki sunna, malgre ki inportan. Me Inir, se lafraternite, inir lafraternite mizilman, inir ansam, vinn enn sel lekor, santi seki pe arive kan enn lot frer pe soufer, resanti li omwin, e ed sa frer la si nou kapav, pli o, pli o ki sa. Sa amenn nou pou omwin kone osi ki 2 miliar dimoun mizilman kont seki pe arive dan Palestinn. Eski finn ena kik sanzman? Eski nou trouv bann lezot ki pa mizilman pe travay kont sa? Exsepte bann ti pwagne. Alor, kone ki mizilman, zot pa kontan nou. Zot pa pou kontan nou, me selman nou, nou kontan zot. Nou, nou pou amenn Islam ver zot, inshallah. Nou, nou pou donn zot vre kiksoz pou sap zot kot lanfer. Pou donn zot vre kiksoz ki pou sap zot kot dife. Pou donn zot vre kiksoz kouma pou fer zot viv lor sa later la avek armoni, dan zot lafami pena armoni. Net imazine enn papa, so garson vinn avek li, li dir, "Pa, mo'nn fini fer, mo'nn fini marye ek enn lot garson, donn li asirvad, donn li soz benediksion, fer dwa pou li." Kouma nou santi, ser frer? Enn tifi vini, dir, "Ma, mo'nn amenn, mo pa kone kouma li pou apel li. Mo'nn amenn ou belfi." Kouma ou santi? Bann la isi pa kontan sa zot. Bann dimoun relizie, pena okenn relizion e okenn om relizie ki kontan pou ariv sa evennman la. E nou osi nou pa kontan pou ariv sa evennman la. Akoz sa nou bann kapav res trankil, sa enn lemal. Parey kouma ena bann lezot lemal, ladrog. Kan enn zanfan pe rant dan lakaz, li droge, ki kalite destriksion li amene dan sa lafami la? Labwason alkolik, ki kalite destriksion li amene? Me zis Lislam ki pe diboute kont tou sa bann lemal la, tou. Si gouvernman finn aksepte pou donn drwa pou bann la fer zordi manifestasion imoral, demin bann prostitie, bann prostitie vini dir nou si nou bizin dimann nou drwa. Bizin donn zot. So demin, apre demin, bann droge, bann vander ladrog dir nou si nou bizin nou drwa. Bizin donn zot parski zot fer enn group, zot fini avoy let Nasion Zini, Nasion Zini fini fer signe. Sa nivo la, presion, lerla trouv bann dimoun ki pe arive, bann gouvernman, zot pa pe get sak mazorite. Me nou, mazorite, pa zis mizilman, mazorite dimoun dan Moris pa dakor ek sa bann fason, bann lemal ki ena la. Mazorite dimoun. Parski bann ki pe viv dan sa lemal la, bann ki pe viv dan sa lemal ki nou pe koze, omoseksyalite, etsetera, sa se enn lemal pli pir ki ena. Mem bann ki pe viv mem dan ladrog, bann ki pe soufer mem dan labwason alkolik, al demann bann madam non-mizilman, bann indou, bann kretien non-mizilman, ki kalite soufer zot pe soufer avek zot misie ki alkolize. Se nou, se nou zefor. Se nou drwa. Se nou ki gagn lord. Khairul ummat pou anpes lemal. Alor, eski sa arete la? Sa ki finn arive la, la, pou ena de arestasion ankour, pou ena de, eski nou aret anpes lemal? Finn ena mizilman, finn koumans per aster pou viv din. E sa mem ki zot pe anvi fer. Eski nou pou aret, nou pou per pou viv din? Ki nou bizin fer? أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، استغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser, sa evennman ki finn arive la, sak mizilman, sak dimoun ki ena kalima la ilaha illallah, bizin konpran ki inn ariv ler pou fer pli boukou zefor pou anpes lemal. Inn ariv ler pou donn pli boukou koudme pou anpes lemal e pou ordonn lebien. Inn ariv ler pou nou viv nou din pli bien ankor. Non pli pa finn ariv ler pou ki nou, kan nou kone li sunna pou gard labarb dan enn fason koze, akoz bann la pou apel bann dimoun ki gard labarb teroris, nou raze. Demin, nou met sarb, nou anvi met sarb parski nou kontan labiyman la, parski nou rekonet ki tou bann labiyman ki nou trouve dapre bann istorien, bann profet ti pe met bann labiyman inpe long koumsa. Demin nou tir li, nou sa abitie met li nou, pa bann ki pa mete, bann ki pa mete korek. Zot labiyman korek, nou pa pe dir labiyman pa bon la. Nou tir li akoz bann la apel nou teroris. Demin nou pe sorti namaz Fajar, nou pe vinn fer salat. Pou ena bann dimoun, bann loto ki pou veye kisannla pe sorti, parski sa se bann vre mizilman sa. Nou pou per pou sorti, parski pou apel nou teroris. Demin nou ser pou kouver, pou met figir, pou kouver figir, oubien lot ki pe fer saki obligatwar, lezot figir deor, savedir kouver zot bien, met enn jilbab. Pou apel zot teroris. Eski nou pou tir jilbab akoz sa? Eski nou pou tir hijab akoz sa? Eski nou pou aret pratik din akoz sa? Se sa ki bannla pe rod roule. Se sa bannla pe rod fer sa kiksoz. Sa plan la, sa enn plan sa. Plan fer nou aret viv Islam. Eski mizilman, apre lemwa de Ramadan, zour Eid, nou nepli kone kouma pou viv, kouma pou pratik din, kouma pou kontign amenn dawa, amenn sa din la, fer li monte plis? Bann oksidan e ar tou lemond, zot pe per enn kiksoz, ki pou ariv enn lepok kot mizilman pou vinn mazorite dan lemond antie. Bannla finn met 15 an. Bannla finn met 15 an, pli tigit, pli tigit statistik ki ena. Ena finn al ziska 25 an. Dan 25 an, san lager, san jihad, san nanye, mizilman pou vinn mazorite dan lemond. Dan Moris la mem la, pli boukou dimoun ki pe gagn zanfan, se bann mizilman. Dan lemond antie koumsa mem. Eski nou osi nou pou swiv zot bann prinsip la, nou dir arete, arete gagn zanfan? Non. Nou, nou kontan dibien pou limanite an antie. E nou krwar, nou ena sertitid, nou ena yakin ki pena okenn lot mod de vi pli meyer ki Lislam. Pena okenn lot mod de vi pli meyer ki Lislam. Pena okenn lot mod de vi ki amenn armoni dan lafami. Pena okenn lot mod de vi ki amenn trankilite pou viv lor enn later. Pena okenn lot mod de vi ki montre dimoun moralite, ki montre dimoun pou konekte avek Allah, avek Kreater. Pena okenn lot mod de vi exsepte Lislam. E Allah subhanahu wa ta'ala ki finn swazir sa din pou bann dimoun ki aksepte li. ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah dir, se mwa mo finn satisfe avek sa Lislam la kom zot mod de vi. E akoz ki nou kontan sa mod de vi la, akoz ki nou konpran ki nou gagn enn trezor, akoz ki nou konpran ki nou ena enn trezor ki apel Al-Quran, akoz ki nou konpran ki nou ena enn profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah finn avoy li kom enn imin pou viv, savedir sa mod de vi la, li vivab. Li pa enn mod de vi efemer ki pa kapav viv. Nou krwar ladan, nou sir, nou sertin, kan nou dir kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, akoz sa, nou bann konpatriot non-mizilman, akoz sa ki nou pou pran sa, nou pou amenn ver zot. Nou pou propoz zot pou aksepte Lislam. Nou pou propoz zot pou vinn dan sa din la. Nou pou propoz zot pou konpran e nou pou fer zefor pou amenn din, pou amenn sa din Lislam la plis, pou fer dawa plis, pou viv plis, ser frer e ser. Li sagrinan si ena bann non-mizilman ki aster pe dir, mwa, mo pa aksepte Lislam akoz get sa bay la kouma ete. Ena laba, me selman li kokin dimoun. Get sa lot bay la, get sa lot ka la la, li met hijab, li kouver figir, me selman li mal, so labous sal. Get sa la, mazine ki ou pozision devan Allah Rabbul Alamin. Ki ou pozision devan Allah Rabbul Alamin, kan ou pou al tande ki akoz ou, ler ou fini ekrir sa, akoz ou bann aksion, ena dimoun ki pa finn aksepte sa din ki parfe la. Ki ou pou al reponn kot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pran prekosion, ser frer. Ki finn ariv sa leker la? Bann oulama dir ki finn ariv sa leker la, ki pa reazir avek Koran. Ki finn ariv sa leker de bann mizilman ki ena iman, ki pa reazir avek dwa. Ki finn ariv sa leker ki dan nou lekor la, ki pa reazir kan nou trouv lemal, nou pa reazir dan leker la, nou pe koze, zis dan leker, koumansman reaksion dan leker. Answit, lerla li montre. Ki finn ariv sa leker la, ki pa reazir kan nou trouv bann zanfan pe mor dan lemond antie. Kan nou trouv pena manze akoz sertin dimoun pa kontan mizilman. Kan nou trouv ki finn ariv sa leker la, li pa reazir. Parski sa leker la, swa li mor, swa li vivan. E Ramadan, ser frer, sa de trwa zour ki reste la. Sa de trwa zour ki reste la, nou tou bizin fer dwa. Pa bliye dwa pou bann dimoun dan lemond antie ki pe sibir lopresion. Pa bliye dwa pou nou bann mizilman dan Moris. Pa bliye dwa bann evennman ki pe arive. Pa bliye dwa pou dir, "O Allah, fer bann la aksepte Lislam. Fer bann la trouv laverite." Parski kan ena enn problem koumsa, lerla bann lezot al rode, me ki ti sa, kifer sa, ki ena dan din, zot koumans interese avek din. Lerla zot koumans, kan ena boukou ki konverti, ki pou vinn mizilman. Par lord Allah finn arive toultan sa. Parski Allah dan zot plan, Allah ena pli meyer plan. Fer dwa ki, o Allah, reviv sa leker la, pirifie sa leker la, fer sa leker la vinn enn leker vivan. Kouma leker la pou vinn enn leker vivan? Ser frer, bann oulama dir, Abul Hasan, Hasan al-Basri dir, kouma sa leker la pou vinn enn leker vivan? Li dir, mazinn mashhad yawm al-qiyamah. Mazinn mashhad yawm al-qiyamah. Mazine kan to pou debout devan to Rab. Omar radiallahu anhu, Omar radiallahu anhu, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir konsernan li, "Law kana nabiyyan ba'di lakana Umar." Si ti pou ena enn profet apre mwa, ti pou Omar radiallahu anhu. Samem Omar radiallahu anhu, li dir, "Hadhihi al-aya ashaddu ayatan anzala alayya." Enn ayat ki pli dir ki finn revele lor mwa. Ki ayat? "Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin." Zour ki bann dimoun pou debout devan Rabbul Alamin. Omar radiallahu anhu, sa ayat la ti fer li gagn, sa enn ayat pli dir ki ti revel lor li. Li koumans mazinn avan kan li pa ti aksepte Lislam. Li koumans mazinn kan li ti dan leta islamik, ki bann erer ki li'nn fer. Li koumans mazine kan panga Allah pran li, pran li kont. Li mazine li pou debout devan Rabbul Alamin. Eski nou mazine? Nou anvi sa leker la vinn mou, ser frer. Nou anvi sa leker la fer enn gran ibadat. Sa leker la ek sa lizie la. Kan dernie fwa nou lizie finn vers larm akoz Allah subhanahu wa ta'ala? Kan dernie fwa nou lizie finn vers larm akoz subhanahu wa ta'ala, sa se bann lokazion an lor ki nou pe gagne dan lafin de Ramadan. Fer nou leker vers larm akoz Allah subhanahu wa ta'ala, parski se enn gran ibadat ki rekomande par Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se enn ibadat ki pou fer nou gagn lonbraz tronn Allah, zour ki pa pou ena lonbraz exsepte sa tronn la, al-buka min khashyatillah, plore akoz lafreyer d'Allah. Plore akoz Allah. Plore akoz ibadat Allah. Plore akoz Allah subhanahu wa ta'ala tousel. Selman de kondision, fodre ki to tousel, an kasiet. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir dan hadis, kan ena set dimoun ki pou gagn tronn lonbraz Allah, ladan se enn dimoun ki mazinn Allah an kasiet e so larm koule. Kan dernie fwa nou'nn ariv sa? Sa se ki pou fer bann kiksoz ki pou reviv nou leker, pou fer nou vinn enn leker hay, enn leker vivan. Alor, bann oulama donn de konsey pou koumadir ankor viv, fer leker la viv, ena boukou konsey. Li dir ena de lanwit, de lanwit nou bizin mazine, e kone ki sa de lanwit la, li pa parey kouma tou lanwit ki finn pase lor enn dimoun. Premie lanwit ki to pou fer dan to kabar. Premie lanwit ki nou pou fer dan nou kabar. Nou bizin mazinn sa toulezour, ser frer e ser. Premie lanwit ki nou pou fer dan nou kabar, mazine kouma li pou ete. Kan zot al kabaristan, li sagrinan kan Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al kabaristan pou mazinn lamor. Dan kabaristan, nou pe koz football. Kan al kabaristan, al kabaristan, fini get mayat, les mayat ale, al rod enn kabar, gete. Oubien al aswar avek enn group dimoun, ale, al get sa kabar la e get lanwit kan fer nwar. Aster mazine ou pou kouver. Mazine ki pou ena zis ou ek ou aksion la, pena personn la. Sa, bann oulama dir sa lanwit la. Mazine, sa li pou fer to leker viv. Deziem lanwit ki to mazine, zour ki to pou leve. Kan pou soufle tronpet, to pou leve depi sa kabar la. Kan pou ouver, kabar pou ouver, to pou leve, to pou sorti. Parski to pa kone kouma to pou sorti. Eski to pou sorti aveg, parski to ti aveg lor bann lord Allah? Eski to pou sorti, to pou al enn direksion ki bizin ale, oubien to pou sorti, to pou al dan lot direksion? Avek de zour ankor ki bizin mazine. Zour ki kan to pou sorti dan kabar, to fini sorti, kan to pou al debout devan to Rabbul Alamin. Pou al deboute pou gagn zizman. Zour ki pou ena hijab. Pa pou ena okenn hijab ant twa ek tou bann lezot dimoun, ek tou bann pese ki to finn fer. Exsepte seki Allah kasiet so pese. Deziem lanwit, deziem zour, dan mem interval, zour ki to pou met redi pou gagn to liv. Parski nou pa kone kot nou pou gagn nou liv, lame drwat, lame gos, deryer ledo. Mazinn sa bann zour la, mazinn sa bann ler la, ser frer e ser. Sa pou fer nou leker vivan. E avek sa, boukou e boukou kiksoz kapav fer kan leker la finn vivan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. اللهم انصر المجاهدين والمستضعفين في كل مكان. آمين. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. آمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين. آمين. اللهم بارك لنا في أيام رمضان الخالية. Wa Allah fer nou resi gagn Laylatul Qadr. Wa Allah fer nou profite de sa bann dernie zour ki reste dan Ramadan la, pou nou reflesi lor noumem e pou nou kapav pran bann bon desizion apre Ramadan, pou nou res avek twa, wa Allah subhanahu wa taala. Wa Allah, twa ki kontrol leker, wa Allah, kontrol sa leker la. E fer sa leker la res avek twa. Mem dan Ramadan e apre Ramadan, e tini li ferm lor sa din la. E fer nou resi fer viktwar lor tou bann eprev e bann evennman ki pou arive. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة، الحمد لله.